Ga okreni malo ovak. Evo ga, sad ćemo ga. Ok, sada ga uzmemo van i kuda ga stavimo? Da, ajde uzmi ga sa vijelicom, ili ćeš ga sa rukicom izvaditi? Možeš ga sa vijelicom. Tako, tu ga stavi, bravo, tu sa strane, bravo, sad će ti ići. Bravo. I sad ga moraš okrenuti još, jel? To ga možemo ovako sa rukicama malo, bravo, ok. Ajde. I sad ćemo ga, odlično, pogledaj, bravo. Sada drugoga napravi. Tu brašno najprije, jel? Bravo. Viš kako ona to sve zna. Kuda moramo najprije staviti? U brašno, je? U flour? Ja. Onda u jaje. Bravo. Ok. Hoćeš ti sa vilicom? Ja. Bravo. Ja. I onda ga okreni isto dobro, znaš. Evo ga. Sad ga možeš okrenuti. Bravo. Kako ona to zna? Bravo. Joj. I sad ćeš ga staviti tamo. Bravo. Pa sve znaš. Aha. I sada ga okreni. Izvadimo ga malo. Pa ćemo tako tresti. Evo ga. Bravo. Ok. Sad smo ga uzeli i sad ga stavi tu. Bravo.